þá förum við í 14. lið. Það er við auki 2 í fjárhúsáætlun 2014. Já. Eyþór ætlar að fara yfir hana með okkur. Já, við þökkum Eyþóri fyrir útskýringar við viðaukan. Eitthvað sem þið vilja tjá okkur frekar. Ef svo ekki, þá ber ég hann undir atkvæði þeir sem að geta samþykkt hann, gefi merki. Hann er samþykktur samhljóða.